todos, ¿cómo están? Bienvenidos a nuestra fiesta bilingüe en el jardín. Hi Tina. Hi Flor. Welcome everyone to our In Your Yard Bilingual Fiesta. Aquí tengo a las estrellas de esta fiesta que son las semillas. Semillas que se convierten en plantas grandes que nos dan alimentos deliciosos. Vamos a escuchar un cuento, aprender a plantar semillas de frijoles y hacer una manualidad con frijoles. Tina, por cierto, ¿tú dices frijoles? No, yo soy de Puerto Rico y en Puerto Rico decimos habichuelas en vez de frijoles. I'm from Puerto Rico and we say habichuelas, and in Mexico you say frijoles, right? Right. And as Flor said, the stars of this fiesta are seeds. Seeds that become plants which give us food. We're going to listen to a story, learn how to plant bean seeds, and make a bean craft. Flor, are you eating? Sí, estoy comiendo unos ricos ejotes verdes, como lo que nuestros amigos van a poder sembrar después de ver este programa y recoger su bolsita de la fiesta en el jardín en la biblioteca principal. La bolsita tiene todo lo que van a necesitar para sembrar una planta de frijoles, hacer la manualidad y más. Recoge una en la ventanilla de autos en la biblioteca principal. That's right. You can pick up an In Your Yard program kit at the main library drive-through window. It has everything you need to plant a green bean bush, make the craft, and more. Come and get one before they're gone. Y también tiene la receta para esta rica botanita. It also has the recipe for this yummy snack. Ahora, un cuento. It's story time. Nuestras amigas Madeline y Grisel nos van a leer un cuento sobre una niña llamada Lola, que después de leer libros sobre jardinería, va a la tienda con su mamá a comprar semillas para plantar su propio jardín. Y entonces debe esperar. Además, tenemos invitadas especiales de la escuela elemental Lowry. Estos amiguitos leerán una pequeña obra de teatro de Scholastic Teachables sobre cómo una semilla se convierte en planta. Our friends Madeline and Grisel are going to read us a story about a little girl named Lola, who after reading books on gardening goes to the store with her mom to buy seeds to plant her very own garden, and then she must wait. We also have very special guests from Lowry Elementary School. Our friends are going to read a short play from Scholastic Teachables on how a seed becomes a plant. Hola, mi nombre es Grisel. Gracias por acompañarnos hoy. Hoy vamos a leer cuentos de semillas. Y para empezar, vamos a necesitar un pañuelo. Así es que si tienen un pañuelo en casa, por favor tómenlo, porque lo vamos a necesitar. Lo vamos a hacer una bolita, como que si fuera una semillita. Una pequeña semilla para sembrar. Vamos a sembrarla aquí. Un poco de tierra para ayudarla a crecer, un poco de sol, un poco de lluvia, un poco de espera y luego una flor. Hi, my name is Madeline. I'm so happy you're here today to hear stories about seeds. And I'm going to do a seed activity. All you need is a scarf, and we're going to start by rolling it up into a ball, like so. And we're going to pretend that it's a seed. A little seed for me to sow, a little soil to help it grow, a little sun, a little shower, a little wait, and then a flower. And now we're going to read Lola Plants a Garden by Anna McQuinn. Ahora vamos a leer Lola planta un jardín por Anna McQuinn. Lola loves her garden, her book of garden poems. Her favorite poem is the one about Mary Mary. Lola wants to plant a garden. Mommy says there is room near the vegetables. A Lola le encanta el libro de poemas sobre jardines. El poema que más le gusta es el de Mari Mari. Lola quiere plantar un jardín.
Su mamá le dice que hay lugar cerca de las verduras. Lola gets books about gardens from the library. She chooses her favorite flowers from the books. Mommy makes a list. Lola saca libros de jardinería, de la biblioteca. Escoge sus flores favoritas de los libros. Su mamá hace una lista. They go to the garden store to buy seeds. Van a la tienda a comprar semillas. Lola and Mommy make the garden. The seed packets mark where the flowers are planted. Lola will have to wait a long time for them to grow. Lola y su mamá preparan el jardín. Con los sobres vacíos indica el lugar donde plantaron las flores. Lola tendrá que esperar mucho tiempo para verlas crecer. Lola makes her own flower book while she waits. Mommy types the Mary Mary poem and Lola glues it in. Mientras espera, Lola hace su propio libro de flores. Mamá escribe el poema de Mari Mari y Lola lo pega en su libro. Lola makes a string of bells. She finds shells and some old beads. She even makes a little Mary Mary. Lola hace una hilera con campanitas. Encuentra conchas y algunas cuentas viejas. Incluso hace una pequeña Mari Mari. One day, Lola sees tiny green shoots. She pulls up weeds so the shoots can grow. Y un día, Lola ve pequeños brotes verdes. Quita la maleza para que los brotes puedan crecer. Lola flowers grow bigger. They open up to the sun. Las flores crecen cada vez más, se abren al sol. Daddy helps Lola hang her shiny bells. Lola finds Mary Mary a special spot. It's just perfect. Papá la ayuda a colgar las brillantes campanitas. Lola encuentra un lugar especial para Mari Mari. Es perfecto. Orla, Ben, and Ty are coming to see Lola's garden. Lola and Mommy make cupcakes. Lola wears her flower shirt. Mommy helps Lola with her hair. Orla, Ben y Tai vienen a ver el jardín de Lola. Lola y su mamá preparan pastelitos. Lola se pone su blusa de flores. Mamá la ayuda a arreglarse el pelo. Lola's friends love everything about the garden. They share the crunchy peas and sweet strawberries that Mommy grew. A los amigos de Lola le encantan el jardín. Comparten ricos guisantes y dulces fresas que su mamá cultivó. Then Lola makes up a story about Mary Mary. What kind of garden will Lola plant next? Luego, Lola les hace un cuento sobre Mari Mari. ¿Qué clase de jardín plantará Lola la próxima vez? Lola, Lola extraordinary, how does your garden grow? With flower seeds and shells and beads and happy friends all in a row. Lola, Lola extraordinaria, ¿cómo crece tu jardín? Con semillas de flores, con campanitas de plata y una fila de amigos sin fin. And that was Lola, Lola Plants a Garden by Anna McQuinn. Y esto fue Lola planta un jardín por Anna McQuinn. Ahora les voy a enseñar que planté 5 semillas en mi jardín. And now I'm going to show you how I planted 5 seeds in my garden. Planté 5 semillas en mi jardín. I planted 5 seeds in my garden. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Las regué,
I water them, y el sol las ayudó a crecer. and the sun helped them grow. Crecieron 5 tulipanes en mi jardín. And 5 pretty tulips grew in my garden. Vamos a contarlas. Let's count them. 1, 2, 3, 4 y 5. 1, 2, 3, 4, 5. Let me just fix this. Vamos a acomodarla. Ahí está. Dije, I said, apuesto a que huelen bastante bien. I bet they smell pretty too. Así que me incliné para oler, So I bent down to sniff, pero me hicieron cosquillas en la nariz. but they tickled my nose. ¡Achú! Achoo! ¡Oh, no! Cuando estornudé, una flor soplé. Oh no! Away, one flower blows. ¿Ahora cuántos nos quedan? Now how many do we have left? Vamos a contarlas. Let's count them. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Crecieron 4 tulipanes en mi jardín. 4 pretty tulips in my garden grew. Dije, I said, apuesto que huelen bastante bien. I bet they smell pretty too. Así es que me incliné para oler, So I bent down to sniff, pero me hicieron cosquillas en la nariz. but they tickled my nose. ¡Achú! Achoo! Oh no, cuando estornudé, una flor soplé. Oh no! Away, one flower blows. Ahora, ¿cuántos nos quedan? Now how many do we have left? Vamos a contarlas. Let's count them. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 tulipanes crecieron en mi jardín. 3 pretty tulips in my garden grew. Apuesto que huelen bastante bien. I bet they smell pretty too. Así que me incliné para oler, So I bent down to sniff, pero me hicieron cosquillas en la nariz. but they tickled my nose. ¡Achú! Achoo! ¡Oh no! Cuando estornudé, una flor soplé. Oh no! Away, one flower blows. Ahora nos quedan 2. And now we have 2. 1, 2. 1, 2. 2 tulipanes crecieron en mi jardín. 2 pretty tulips in my garden grew. Dije, I said, apuesto que huelen bastante bien. I bet they smell pretty too. Así que me incliné para oler, So I bent down to sniff, pero me hicieron cosquillas. but en they la nariz. tickled my nose. ¡Achú! Achoo! Oh no, cuando estornudé, una flor soplé. Oh no! Away, one flower blows. Ahora solo me queda And now Una. we only have 1. 1 left. Una. Un tulipán creció en mi jardín. 1 pretty tulip in my garden grew. Dije, I said, apuesto que huele bastante bien. I bet they smell pretty too. Así que me incliné para oler, So I bent down to sniff, pero me hizo cosquillas en la nariz. but they tickled my nose. ¡Achú! Achoo! Oh no, cuando estornudé, la flor soplé. Oh no! Away, one flower blows. Ahora, ¿cuántos tulipanes me quedan? And now how many tulips do we have left? Ya no me queda ninguno. There are no more tulips. Y eso fue lo que pasó cuando planté 5 semillas en mi jardín. And that's what happens when I plant 5 seeds in my garden. Soy una semillita, un día quiero ser una planta verde y grande.
que todos podrán ver. I'm just a little seed. Someday hope to be a healthy, big, and bright green plant for all the world to see. Soy el suelo y a la semilla doy un hogar cómodo para crecer. Le doy calor y protección cuando sopla el viento frío de la estación. I'm the soil. I give the seed a cozy home to grow in. I'll keep it warm and snug and much when the cold winds start blowing. Soy el agua y la semilla daré mis gotitas para beber. Luego la semilla crecerá mucho antes de que la puedas ver. I am water. I'll give the tiny seed a drink, and then the seed will start to grow much sooner than you think. Soy el sol y con mis fuertes rayos brillaré. Sobre la semilla le daré color y luz brillante, dos cosas que necesita para ser grande. I am the sun, and my strong rays will shine upon the seed. I'll give it warm and bright light, both things a plant will need. Oh, miren, ya soy una planta. Todos ustedes me ayudaron, cada uno a su manera es especial, pero juntos me han hecho germinar. Wow, look now, I am a plant. All of you are great at what you do. Each one of you is special, and I needed every one of you. Hoy también nos visitan las jardineras Jean y Mary Alice. Ellas nos van a mostrar cómo podemos plantar una semilla que se convertirá en una planta de frijoles. Jean y Mary Alice pertenecen a Northern Kane County Wild Ones. Y queremos agradecerles por ponernos macetitas y semillas y tierra en las bolsas de la fiesta en el jardín. Yes, gardeners Jean and Mary Alice are also visiting us today. They're going to show us how you can plant a seed that will become a plant, a green bean plant. Jean and Mary Alice belong to the Northern Kane County Wild Ones, and we want to thank them for putting pots, seeds, and earth in the In Your Yard program kit for you. Life in the bean seed. La vida adentro de una semilla de frijol. Inside the seed is life, a tiny living plant. Adentro de la semilla existe la vida, una pequeña planta viva. Inside the seed, the baby plant is protected from harm. Adentro de la semilla, la planta infantil está protegida de cualquier daño. Its two tiny leaves and root will wait. Sus dos hojas pequeñas y su raíz esperarán. They will wait till the gardener comes. Esperarán hasta que venga el jardinero. The gardener will plant the seed in the warm earth and give it water. El jardinero sembrará la semilla en la tierra tibia y la regará. The baby plant inside the seed now knows it is time to grow. La planta infantil adentro de la semilla ya sabe que es el momento para crecer. The root will use food in the seed to grow down in the soil to find more food and water. La raíz utilizará el alimento adentro de la semilla para echar raíces en la tierra en busca de más alimentación y agua. The baby plant will use food in the seed to grow out into sunlight. La planta infantil utilizará el alimento en la semilla para crecer hacia el sol. Now the plant can use light and warmth from the sun, the air, water, and nutrients from the soil to grow big. Ahora
La planta puede utilizar la luz y el calor del sol, el aire, el agua y los alimentos de la tierra para crecer y ponerse grande. It will flower and produce seeds. Now we have seeds for next year. Va a florecer y producir semillas. Ahora tenemos semillas para el año que viene. Could you make your lunch out of sun, air, water, and soil? You don't need to. The fruits, vegetables, nuts, and seeds you eat have done that for you. ¿Podrías tú hacer tu comida del sol, aire, agua y tierra? No lo tienes que hacer. Las frutas, verduras, nueces y semillas que comes lo han hecho por ti. Tina, es hora de hacer una manualidad. It's time for a craft. Mi amiga Cristina nos va a enseñar cómo hacer un lindo corazón con frijoles. Lo puedes colgar en tu habitación o una planta o dárselo a alguien a quien quieres mucho. That is so pretty. Our friend Christina is going to show us how to make this cute heart out of beans. You can hang it in your room or from a plant or give it to someone you like. Hi, welcome to our bilingual craft. Bienvenidos a nuestra manualidad bilingüe para celebrar los jardines y to celebrate our In Your Yard bilingual fiesta. So thank you for joining us. I'd like to thank Kane County Wild Ones for donating all these awesome seeds to complete our craft. Le quiero dar las gracias a Kane County Wild Ones por donar las semillas que vamos a usar en nuestra manualidad. Están muy bonitas, muchas gracias por eso. Van a recoger sus materiales en la ventanilla de servicio de la biblioteca Gail Borden y todo va a ir incluido para que hagan su manualidad. So you can pick up your materials at the service window at Gail Borden Library, and everything for your craft will be in there so you can do this at home with your family. So let's get started. Vamos a empezar. Primero van a sacar su cartulina que va a tener un corazoncito ya en su hoja. Y hoy lo que vamos a hacer es una manualidad titulada Sembrando Amor, dedicado a las mamás para el Día de las Madres, pero también se la pueden regalar a su abuela, a su tía, una mujer que quieren reconocer durante el Día de las Madres. So we're doing our craft today dedicated to mothers on Mother's Day, or a special woman in your life that is a mother figure. Could be an aunt, a good friend, anyone really that has helped you out and you'd like to celebrate this Mother's Day. So we will be doing a little heart with our seeds today. We have a lot of seeds to choose from. Tenemos varias semillas que podemos usar hoy y se ve muy bonito si cambian las semillas para crear el corazón, si usan diferentes, no solamente una. Y también en este corazoncito que ya tenemos preparado tenemos frijoles, pueden usar frijoles también. So we have a different array of seeds that you can use for our sowing love craft. And it looks really cool if you use different seeds to kind of mix it up and make a cool design on your heart. So we'll have a variety in your pack. All you really need is Elmer's glue to glue them down. So we'll get started with that. Just gonna put some glue around the edge of your heart. I'm gonna work from the outer edge inwards, but it works both ways. You can start in the middle if you'd like. Voy a empezar con el pegamento, la orilla del corazón, y voy a acomodar mis semillas. Voy a hacer mi patrón de la orilla hacia adentro. Si ustedes quieren empezar en el centro, está bien, pero voy a empezar afuera. Y voy a usar las semillas blancas. Aquí las acomodan como gusten.
Y así van a seguir en todo el corazoncito. Usen mucho pegamento para que no se les vaya a caer una semilla. Make sure you use plenty of glue just to make sure your seeds stay on your heart. So I got some pumpkin seeds, it looks like. Estas semillas son de calabaza. So you're just going to go around your whole heart. Make sure you fill it all in and leave as little room empty as possible. Llenen todo el corazoncito, traten de no dejar huecos o papel. Queremos llenar todo con semillas. Ahora me queda el centro, so I'm going to finish up with the middle. And put plenty of glue there. Bastante pegamento. Y voy a usar estas semillitas pequeñas. So I'm just going to use these little seeds, which I'm not sure what kind of seeds they are, but they're really pretty. So let's use those next. And use your creativity to make a nice design on here. Sean creativos, hagan su propio diseño en el corazón. Y voy a terminar con estas semillas aquí. No sé de qué son, pero quizás ustedes sabrán. I don't know what kind of seeds these are. Maybe you guys would be able to tell me, but they're really pretty. So let's use those in the middle here. And make sure you give your heart some time to dry so that none of these seeds fall out. Dejen que se seque muy bien su corazoncito antes de recortarlo. So there's my heart. Ahí está mi corazón. Cuando terminen y ya está seco su corazón, completamente seco, van a tomar su hoja y la van a doblar por la mitad. So your sheet will be long ways like this one. And you're going to take it and fold it in half. So your heart will be on one side. And then you're going to take your glue. Looks like a book. You're going to take your glue and glue it together just to reinforce it because your seeds are going to be heavy. Entonces van a poner pegamento en el centro y doblar la hoja, perdón. Así va a estar más gruesa la hoja porque estas semillas sí están un poco pesadas. Final step, we're going to cut our heart out. So very carefully, or if you'd like your parents or an older sibling's help, get their help to cut your heart very carefully. Ahora tenemos que recortar nuestro corazón. Si necesitan ayuda, le preguntan a un adulto o un hermano mayor que les ayude. Esto es importante. Aquí arriba vamos a dejar un lugarcito semicírculo para poner un hoyo y poder colgar nuestro corazón. So this is an important part. You're going to want to leave, like a half circle up here at the top of your heart because we want to be able to hang our craft up so your mom or whoever that receives this little gift can display it at home. So make sure you leave this little half circle up here. Is very important. No se les olvide dejar un semicírculo aquí arriba para que puedan colgar su corazón. Yo voy a usar un lápiz nada más para hacer un hoyo. So you can use a pencil just to make your little hole,
or even a scissors if you have it, but make sure an adult is helping you. Así que pueden usar también las tijeras para hacer el hoyo, pero pidan ayuda de un adulto. Estas tijeras no son muy buenas, pero vamos a ver si se puede con esto. And we just want to make a hole so that we could put our string through it. Aquí tenemos un estambre para colgar la manualidad. Ahí va. Así que cuando se la regalan a alguien, su mamá, su abuela, quien sea, les va a encantar, así que las van a querer poner su corazón en su casa o en un lugar donde todos lo puedan ver y recordarles que ellas fueron alguien muy importante en la vida de ustedes, los muchachos que crearon esta manualidad, y se puedan acordar que sembraron amor en alguien. So, here's our little craft, and you can give it to whoever you'd like to celebrate this Mother's Day this spring, and that way they can display it proudly in their homes, and it'll be a reminder that they were able to sow love in somebody's heart, and I'm sure they'll be really appreciative. Who wouldn't want to receive something like this, right? So have fun with your craft. Thank you so much for joining me. Hope you had fun today. Muchas gracias por acompañarme. Espero que les gustó la manualidad y nos vemos para la próxima. Thank you. Bye. Esperamos que hayan disfrutado de nuestra fiesta bilingüe en el jardín. We hope you enjoyed our bilingual in your yard fiesta. Acompáñanos en nuestra próxima fiesta en el jardín el mes que viene. Nos divertiremos aprendiendo de los animales y plantas con quienes compartimos nuestros espacios exteriores. Join us for our next In Your Yard Fiesta next month. We will have fun learning more about the animals and plants that we share our outdoor spaces with. Adiós y disfruten tu jardín. Bye, have fun in your yard.